Little, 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 little. Sida-sida my keponakan. Orang tuanya tunggalan sanggah with me. Bedik mundur kan masaut. Sing nyak nyambung nih, Len. Nomor dua tiang. Sing asli, asli, nah. Iya, nomor dua, Pak. Sing di Citra aja, Citra. Citra nomor dua. Eh, Pak. Taruh meleak. Ini jegég, Pak. Bro, di tiang. Iya. Ini beda nih. Adi minye ini. Satu orang pada nganten. Pada nganten. Sisian-sisian gelah. Iya. Wéh. Boleh. Boleh buat apa? Aduh. Aduh, balik apa balik malu nah. Aduh. Ya, swastiastu. Swastiastu sareng sami. Aduh, pang kéné, Mas, oh ya. Jak duang tiban semeng gumi, ya. Sing ngigel-ngigel ya, diado ngigel, joh-joh tiang ngigel. Joh-joh saja sing ada pak kéné. 2 bulan, 3 bulan, mara, aduh, aduh. Nah, gitu cara pidan. Yén jani suba, yén mulah-mulahan, suba ramé-raméan, pang terus sakéné gumi, nggih. Kali Ratu Ida Dané sareng sami, mangda Ida Dané sareng sami pawikan uning kenal malih ring titiang. Sekian tahun dan kerago dan kejuluk. Adan titiang tetap seperti dulu, adan titiang Ni Luh Madé Rai Guli Antari Rojali Ratu Joda Anjila Jori Tapasya Bundela Sing Wingatso Sung Tuludo Tut Huri Handayani gitu. Good, bisa bahasa Bali? Bahasa Indonesia? Gede-gede. Sedikit, sedikit. Little, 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 little. Little, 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 little. Ya, ya. Where you come from? I'm sorry, mister. Eh? Oh, French. French playing football, Zinedine Zidane. You know? Boy, you know. Zinedine Zidane my keponakan. Iya, keponakan. Orang tuanya tunggalan sanggah with me. Sombong, guys. Aduh, ini penabuh wayah-wayah saja. Penabuh luar biasa, penabuh, kadé madé. Ini namanya? Oh, bisa Tison, Tison. Ya, Madé Tison. Ya, jero anak-anak sareng sami, dugi rahayu rahajeng sareng sami nggih. Kangge titiang nutur mudun bedik niki, titiang kawéntenan titiang iriki ring jagat Tledung Inyah. Jagat Tledung Inyah tiang. Ngiring titiang bos titiang sané kabinawa, sané sakti, sané menguar, sané hébat. Ida dané mapesengan, yang ida dané mapesengan Balian Batur. Wih. Kéweh ngomongan. Ngomongan sakit, benehné raga sing ada sakit dini. Tiang stroke dumun ini to. Amat to. Nyén pelih. Balian apa raga? Nih, balian kepelihan. Itu. Tetapi sakit itu bisa terjadi kepada siapa pun. Pesan yang terindah adalah sakit itu tidak ada ulian orang lain, tidak ada. Semua dari diri sendiri. Kénten pesan niki. Nah, titiang makéh titiang matur, liu matur, pelih nyanan titiang, tiang ngelah nyama. Ya, tiang dadi wong jero sebenarnya niki. Titiang ngelah nih, anggon titiang bos, anggon titiang bos niki. Madan Iluh. Iluh anu. Iluh nyén adan. Iluh nyén adan lo. Insap aku. Ya. Iluh sira tadi. Oh. Iluh Wali. Wéh, wéh. Iluh Wali. Niki panak bos tiang. Balian Batur ngelah panak, ngelah putra, ngelah putri. Mapesengan Ni Luh Wali. Ajak titiang sehari-hari medagang. Medagang ke peken, medagang ke Sengol, medagang midah-midahan dagang. Nah, jani Luh Wali lu nyeritain titiang, kawin dan ajak titiang geradak geruduk. Luh Wali! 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 Tiang, Mbok. Eh, tadi kalem gini. Luh! Iya. Énggal pesu. Antos malu, Mbok, nu nyaluk kaman. Eh, kodén makaman? Ah, nén. Aduh, wayah gue nih, ha. Aduh, wayah. Luh? Yang. Énggal nyaluk kaman, énggalan. Iluh Wali. Ai. Aduh. Ya. Wah, iya lo. Kéné lo. Hah? Ada ngapain dia bersuang tiang, Mbok? Ngejar tiang. Adéng-adéng mesuang. Seger bayu. Ya, adéng-adéng kudu mesuang pang seger bayu. Bang, dia yang mapupur malu pang yang jegég, makira ka peken gitu. Ini semua mapupur jegég pang kéngkén biin. Bu jegég. Ada lo aslinya lo. Adi, Mbok. Bani, Mbok, mapecat? Adi mapecat nih. Adan lo asli, asli ya, asli ya. Asli. Asli ya, asli adan lo aslinya. Sing Wali aslinya. Asli ya, eh? Oh. Ari Indah Pramesti. Wah, wayah, Gung. Apa ya? Halo, akéh jak indahnya. Pramesti. Oh. Itu Dayu, Sagung. Désa, désa. Anak Agung, Sagung. Sugra, sugra. Pang berak sugra ini. Berak nih sugra, sugra tuh. Sugra Agung anu, Anak Agung Sagung Dayu Manik Mas Ketel. Aduh. Aduh, banyak. Artiné ilo, panak merkuda. Nomor dua tiang. Sing asli, asli, nah. Iya, nomor dua, Pak. Sing di cerita, di cerita. Cerita nomor dua. Eh, Pak. Aduh, meleak. Aduh. Ini jegég, Pak. Pak jegég, Pak jegég. Aduh. Aduh, jadi. Wah, nanti ngomong, Pak, Pak, Pak. Ya, liap, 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 liap. Wah! Nah, nah, mbok jegég to kéto, mbok jegég. Sing kéngkén, sing lo, anu, Madé Wali. Madé Wali. Yén tawang aja ajin tiang bisa mbok pecat, sing ngamadan tiang. Patah bani sing pecat. Kuda mbok bayar? Hah? Orang yang nuunang gaji, Mbok. Ya? Orang yang nuunang gaji, Mbok. Bodoh, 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 loh. Pertama, yang maan gaji 2,5 juta. Tuunan kén ajin. Jadi 3,5, coba nggak pikir. 3.500. 3.500. Aduh. Aduh. Nah, nah, orta, orta lu, orta. Orta, orta. Nanti orta. Lah, apa aja kenal lu ngorta, ngorta. Artinya ngorta. Selama lu berdagang tuh, lu seneng nggak? Demen, demen. Yang ramé demen, yang sing ramé sing demen yang. Oh. Bedik mundur kan masaut. Sing nyak nyambung nih, Lena. Maklum, nak yang pendatang baru. Sing ada pendatang baru. Lu kan biasa ngigel artinya, dini ngigel, ditu ngigel. Dini kan ngigel masih. Di mana sih ngigel? Pamer nih. Ya, nguruhang panak. Nguruhang panak. Iya, pengelola panak. Iya. Wah. Bener jelék sebang panak. Ilo kéné lo. Cerita, cerita, cerita. Ilo cerita lo kal kijo jani. Yén busan mbok ngajakin ke peken. Ke peken? Yang mana? Yang aku, aku. Aku. Oh, majus, oh, majus. Oh, majus. Lo kalau jak yang ke peken, medagang. Nah, tetapi sekonén kalau majak yang ke peken. Ajin lo, bapak lo, babé lo, terus mana tangkilan? My daddy. My daddy. Bahasa apa tuh? Bahasa Bali delod-delod. Bahasa Bali delod-delod. Nah, panggil malu my daddy lo, ha? Ajak malu, giring malu. Atau kecangking, jadi benar lo, ha, benyek. Nah, nah, tangkilin malu. Mbok jeg ngeluné. Hah? Mbok jeg ngeluné. Nah, lo, lo, lo lah apa? Yang orang ngeluné lo. Lah, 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 lah. Lu nih. Yang nih. Ya ampun, nggak mau jangan bapak didi lah, em. Lu nih, lah. Nah. Nah, galak-galak itu. Yen. Nah, nah. Tulu nih. Antos malu. Guru. Aduh. Ya, guru gitu. Ngelunin tuh dengan vokal yang tinggi. Coba, coba aja nih nyontohin. Guru. Itu dah bisa guru biologi itu, Bang. Gimana? Nah, apa? Biasané, beli, iya, beli. Itu biasané tiang ngelunin, Pak. Nah, kayak kan, kayaknya. Guru. Ya. Selamat malam, Cikgu. Selamat malam, Cikgu. Kasih pesu ya. Contohin dulu, Mbok. Sing mesti nyontohin kéto, nak pesu aja bener. Ru! Baik. Oi. Sayaga, sayaga tak kéto. Nyén né? Nyén, nyén né? Hah? Lah, sana lén. Tuah balian batuk, bastu gelah nyén cai. Cai, cai, kéto. Cai. Wah. Waduh. Kéné pedampiakné sisian-sisian gelah nyén kai. Yén cara kéné demen-demen sinah gelah. Nang Ratu. Beneh suarga sinah tepuk kai. Woi, jak wayah ngitungan suarga. Coba sayang ke suarga. OTW. Iga lengker sih kena-kena itu. Tumbén nih. Ajak pemain pro. Kita turun ya. Hah? Aku rasa murah. Hah? Aduh. Suba tua ternyata bapa jani kai. Jani apa tang jani né? Apa tang? Apa tang? Ya, apa tang campah-campah aja bapa. Campah-campah aja bapa. Coba, coba. Coba, ya, coba. Kéngkén beneh né matur, kajak nak né lingsir. Kéngkén beneh matur. Nah, kéngkén cara matur. Kéngkén cara matur. Lah. Bisa matur. Bisa nih, Pak. Sugra tapi pekulun titiang guru. Duh. Nah, kéto mara beneh. Ya. Ngenyi akan nak panak gelah anu beneh. Dan pelih kan aja nyi panak gelah. Wéh, beneh naurin. Iya, jak gelah ngontong nya. Jenggot to. Bungut kaplok. Bungut. Aduh, lambih, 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 ha. Lambih. Alus, lambih. Lambih to, Bang. Guru, eh. Alus bedik bungut. Alus tangan ya, Mbak. Ya. Oh, barunya. Baru. Usah kesibak, si bungut. Iya, bungut. Eh, lambih. Lambih. Nyaja ini. Sorry, sorry. Nah, kéné nyan kéné. Jani mapan cening nyan cening wali. Ada nyan geginan cening né kemu ka peken madagang, sing kéto. Nggih. Nah, selegang-selegang jani madagang nyan cening. Swadamané raga dini idup di jagaté. Wantah ngrereh arta prana, ngrereh arta anggén idup dini di jagaté. Apa buin masan jani, masan corona kéné? Corona? Ekonomi menipis jani kéto nak ngorahang. Nah, nah, kemu, kemu suba cening jani. Kemu ka peken cening madagang, pang sing énggalang tengai jan. Ilang nak mablanja nyen. Ilang nak mablanja? Bener. Yén ilang nak mablanja? Nah, sing ada nak blanja. Oh. Nah, ya. Sané demit ajin tiang niki. Adi demit? Men yang orang madagang. Kan seperti bahasa beliau, tujuan berdagang adalah mengalih ané madan arta brana. Arta brana. Sing ada demit sing. Dané nak masih sedang lacur jani to. Nak ngubat sing ada. Nak gelap sing ada. Sepi, sepi balian jani sing ada bisnis. Oh, kéweh. Yén ada nak ngubat, awo sarin kanan, siu duang tali, ni wéwék. sing ngidang ngomong apa, Bang? Sing ngidang, sing ngidang aji, bakal nyekolahang cening, masih cening padidi nyén nguapin aji ngalih arta brana kemu madagang ka peken nyén cening. Né mula swaginan, ayu jani dadi manusa. Swagina dadi dagang. Tuh, jalan nih, inggih. Sugra titiang. Iya. Inggih, inggih. Adi minggih, inggih. Jumunin, jumunin. Sat lah, gelah berdua, sorry, sorry, sorry. Apa tua? Sapa? Oh, belum sapa? Inggih, ya sekadi asapunika. Dia pangandikan dané Gusti, dané Jero Balian. Titiang wantah ngiring. Titiang panggih titiang ngiringang putran, ya. Mrika ka tengah nih pasar. Nah, nah, kéto, Rai. Iring-iring nyén panak gelahé, pang ia ngidang ia madagang, pang ngidang ia maan pelanggan apa cara jani adané, pang ngidang ia ada bekel meliang pianakné susu, kéto nyén cening. Panak. Koné suba lah panak tuni gelah di tengah. Di satu orang pada nganten. Pada nganten. Iya saja. Nah, nah. Suud-suud baé. Aduh, aduh, anu panak di. Nah, aduh. Kincit. Nah, suud-suud jani raga makedékan momo. Jani kemo ka peken, pang sing énggalan tengai nyén to cening. Murai iring-iring pianak gelahé. Ya. Gelah kal wali ka pasraman. Gelah bok nu ada tugas nyén ngajahin sanané sisian-sisian gelah. Inggih. Wéh. Boleh. Boleh buat aku. Aduh. Ya udah. Ini udah kayak uang ngiring aja tuh. Koné suba mengkling pengin. Ini cincin masa dia tuh sebenarnya. Nah, berangkat. Nah, Mbok, pang sing setengah masih, Mbok. Nah, hilang pelanggané. Jalan malu ngalih apa-apa ka peken bener nih, Mbok. Ih, koné apa? Oke. Kadang mau orang nasi, tapi Mbok dini malu ngorta aja anak dini. Mbok sing suud-suud ngorta. Nasi mabejal kaé lo. Jangan. Itu pedagang di tengah peken nih. Jangan. Nak meli ji limang tali, adepin. Limang tali meli, bungkus dadi papat, adepin masih. Bener, Mbok. Oh. Kénkén carané raga ngalih pelanggan. Ngalih pelanggan. Majalan, majalan lo.